Resama ya fano, ini borong request kaba ani kami oba, hatu kasan bisingte ini kami ni joto okra sakra ani mapani soman ani takuk kuk joto kak ham lo borong kaya no, bulan no, ani bukakti Korea teni kak ham, decin para kaisa joto namukan hal lagi tong tholai ni cintino pandanar leka, decin ham se joto lo borong kaya, no bulan ani kak ham, hari no ani kaisa request omai. Haimani kaham ke haima haikira thamu benar kaham ke joto nago mokse kebum kuri somana dike ang joto na kaisi request pene thank you chin tong thoman chen tong thana na jora jora bo samung samung paibo abo chin thiyo na tong chin do fari phi berkani no khao chumui ko Made mana tay sejako mokoni maya Hambar